Ya nafsu aqbili, wahai nafsu, menghadap. Maiq tirai. Dateng nafsu, konjong-konjong. Wahai nafsu, man anta wa man ana. Wahai nafsu, siapa engkau, siapa aku? Jawaban nafsu, anta anta, ana ana. Bahasa Jakarta, lu, kui, kui. Tidak urusan. Tidak urusan. Side-side, aku-aku, ni nafsu. Mun tekerem 100 taun leq nerake. Sai saq ngalahang nafsu? Makhluk saq paling bengek. Saq ngalahang nafsu adalah takwa. Takwa. Sehingga takwa niki paling mulie. Qanaah. Qanaah. Napi arti qanaah? Arti qanaah, maksud qanaah adalah ar-ridha bil yasiri minal ata. Puas isiq barang saq sekediq, saq ican isiq Neneq. Jamaah, bapak-bapak tu. Amun ada periapan siq sebini, siq senina, mun kesadangan. Napi jaq leq julu niki merase puas? Ie kenan ar-ridha bil yasiri minal ata. Merase tepuas siq barang sekediq saq ican isiq Neneq. Mun tesapuq isiq senina. Napi saq leq julu niki merase puas? Arti ndeq pite barang saq ndaraq leq julu. Pedas? Ndeq pite barang saq ndaraq leq julu. Andai sie ndeq ndaraq, ndeq belaku sie. Pokok napi saq leq julu niki, ie wah demaq. Andai maiq, alhamdulillah. Andai ndeq maiq, alhamdulillah. Pelungguh. Pire saq tejungkut? Qanaah. Cukup. Ndeq pite saq kurang anu. Jungkut 10 merase cukup. Jungkut 5.000 merase cukup. Jungkut 1.000 merase cukup. Jadi bapak. Dengan nine ndeq naraq cerite jaq sengaje paiqan kadu kelaq. Ndeq naraq cerite dengan nine jaq tawahan kadu kelaq. Ie berusahe semaksimal mungkin. Berembe saq kade saq maiq, sing kelola siq semame. Ye. Araq kire-kire. Araq kire-kire bisa paiq rase. Benar. Wah, benar. Benar. Ditawarkan. Nah, amun maraq niki, ie sikap ite semame. Adeq paiq, ride, puas dan paiq. Adeq tawaq. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال، apa yang mengalahkan nafsu? Yang mengalahkan nafsu adalah takwa. Teteh bas kediq. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, makrifat. Sampai kalimat niki tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampai tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, oleh kalimat niki mauq tegunaian, manfaatan kesehatan tiang pelungguh, tenaga tiang pelungguh hadir dalam majelis ilmu. Niki adalah pegawean saq paling mulia, majelis saq paling mulia adalah majelis ilmu. Tiang pelungguh ican isiq Neneq, tepiaq isiq Neneq, ndeq napi-napi, illa liya'budun, kecuali untuk mengabdi, untuk menyembah, untuk mengenal. Laguq iteman tao ibadah, iteman tao mengabdi, iteman tao nyembah, amun ndeqman araq ilmu. Harus berilmu juluq ampun menyembah. Laguq kebanyakan manusia secara umum, mbe-mbe taoq, mbe-mbe gubuk, mbe-mbe dusun, nine adian mame, toaq adian bajang, ibadah juluq ampun berilmu. Ha? Padahal kan tesuruh harus berilmu juluq ampun ibadah. Iya ampun ibadah niki ibadah beganggang. Ha? Amun ibadah beganggang berarti ibadah niki adalah ibadah begang. Ha? Iya ampun mangkin tiang pelungguh niki harus berilmu. Napi pun jaq tegawe harus naraq ilmu. Dunie tegawe harus naraq ilmu dunie, akhirat tegawe harus naraq ilmu akhirat. Ibu, amun ndeqman tao lowong, ndeq naraq ilmu lowong, diriq coba-coba lowong. Nah, belum sing ngejak lowong. Ya, berarti harus berilmu. Atau lowong harus naraq ilmu lowong. Mame amun nenggale harus naraq ilmu nenggale. Amun ndeq naraq ilmu nenggale, insya Allah usuk siq tenggale. Iya pun mangkin segala pegawean dunie niki harus naraq, lebih-lebih ibadah menghadap Allah, lebih-lebih ibadah batin. Nah, Amun ibadah zahir tao tamboye julu. Nah, ade sembahyang, berembe santar nganjeng batur, ye tat nganjeng ite. Berembe santar ruku batur, ye tat ruku, tao tamboye. Ha? Pedas rue. Laguq dak kadang boye mu pedas rue, mu papah, mu pas, masih ndeq solah. Ya ampun, base ulama syariat, ilmu ulama fikih, dak jaq pas pade ruen ibadah laguq ndeq ilmuan ibadah niki ndeq teterima. Nah, ndeq teterima. Amun dak masih nurut-nurutan. Angkaq ndeq nurut-nurutan ibadah. Ha? Amun dak nurut, salaq dengan saq turut, itu milu salaq. Iza sakatal matbu', sakatat tabi'. Dalam kaidah fikih. Amun teriq saq teturut, saq nurut pasti teriq. Ha? Amun supir teriq cangkreng, otomatis muatan teriq. Ha? Kecuali syarat ilmu. Amun araq ilmu, saq turut salaq, ndeq nurut salaq. Ha? Iya, mubarakah amun sembahyang, belas kah turut, ndeq ganggu. Ha? Pade maraq supir, amun teriq supir, jadi duit teriq, nyontlak. Amun tao nyontlak, ye. Amun tao nyontlak, berarti ndaraq ilmu nyontlak. Teriq milu. Nah, ya, buat mangkin ilmu niki harus betul-betul ada kewikan. Nah, baik ilmu zahir maupun ilmu batin, ilmu syariat maupun ilmu hakikat. Mangkin lanjutan pembahasan wikan saq ngalahan ilmu niki nafsu. Saq ngalahan ilmu adalah nafsu. Lueq dengan saq lueq ilmu, lueq beraraq. Ilmu tinggi, apal Quran, apal kitab. Laguq lantaran nafsu masih keras, kalah ilmu saq lueq. Ha? Engkah telengoq ilmu, isiq telengoq dunie. Engkah telengoq ilmu, isiq telengoq jabatan. Engkah telengoq ilmu, isiq telengoq usahe. Ngajahan ndeq mele, bidaq ketek, betek kitab ndeq mele, engkah mesorban. Nah, ya, buat mangkin tiang pelungguh niki, sai-sai niki yang jodoh hasil nafsu. Kalah ilmu siq nafsu. Beratur tiang sawi. Saq monyaq, saq pedas, saq dominan muncul oleh manusia araq due. Nafsu ammarah, nafsu lawwamah. Namun saq nafsu ammarah, nafsu lawwamah niki secara umum manusia, dia pasti naraq. Saq jarang adalah nafsu mutmainnah. Ha? Sehingga beratur tiang sawi nafsu niki araq pitu. Ammarah, lawwamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Araq pitu. Laguq saq due niki paling tele, paling, ha? Ie paling bengek, saq due. Sengaq laeq nyeken saq bau jari nafsu kance akal. Akal niki ie bejulu nafsu. Ni minaq jari akal kance nafsu tepanggil siq Neneq. Ya aqlu aqbil, fa aqbala. Teperintah siq Neneq, tepanggil siq Neneq, "Wahai akal, menghadap." Mait jarang mait. Menghadap akal tipaq Neneq. Mun teketuan siq Neneq, "Ya aqlu, wahai akal, man anta wa man ana?" Sai kamu, sai aku? Yuni Neneq beketuan tipaq akal. Sai kamu, sai aku? Napi base, napi ongkat akal? Anta Rabbi wa ana abduka dhaif. Engkau adalah Tuhanku, sedangkan aku adalah hambamu yang lemah. Yuni akal. Ie pun manik Neneq, napi manik dalem tipaq akal? Ma khalaqtu khalqan a'azza minka. Ndeq naraq makhluk saq paling mulie selain siq kamu. Akal paling mulie. Makanya ini sila akal. Ini tanah akal. Hah? Apa-apa isi, ini gaji. Sehingga paling mulia. Ini telangan si minuman. Ini telangan si makanan. Hah? Sehingga akal niki paling mulia, ia paling juluq piaq lain. Awwalu ma khalaqallah al-aqlu. Saq paling juluq piaq sini adalah akal. Ini sila akal. Akal niki paling mulia. Selama ada akal, manusia insya Allah solah. Hah? Selama ada akal pasti solah. Ia saq mulia. Namun akal dinaraq, hah? Wah miring, di jauh rumah sakit, beli selakalas, tesuruh di masih keranjang miring. Berarti akal berkenaran. Hah? Nah, saq kedua nafsu. Napi manik Allah, "Ya nafsu aqbili," wahai nafsu, menghadap. Maik tirai. Dateng nafsu, konjong-konjong. Ih, cerita sila tu. Cara manusia, nuntut bayar. Hah? Nah, napi manik neneq, "Ya nafsu, wahai nafsu, man anta wa man ana?" Wahai nafsu, siapa engkau, siapa aku? Jawaban nafsu, anta anta, ana ana. Bahasa Jakarta, lu, lu, kui, kui. Ndeq araq urusan. Ndeq araq urusan. Side, side, aku, aku, ndeq nafsu. Mun tekerem 100 taun di nerake. Si penggel nafsu angka, no. Ndeq aku neneq. Side jaq side, aku jaq aku. Ah, ndeq araq urusan. Tekerem 100 taun di nerake. Ni nah cukup 100 taun, tangkap malik. Ni minah tangkap malik teketuan. Ya nafsu, man anta wa man ana. Sai aku, sai kamu. Nah, ia pun malik menjawab nafsu, side, side, aku, aku. Malik tekerem 100 taun. Nah, saq kedua, saq ketelu, teketuan, ia pun ngaku. Sai aku, sai kamu. Nah, ia menjawab nafsu, anta rabbi wa ana abduka dhaif. Engkau adalah Tuhanku, sedangkan aku hambamu yang. Laguq wah tekerem 200 taun wah untuk ngaku. No. Engkau nyawanya oleh nafsu, ibu nggih. Hah? Ndaq ganti ya lomba. Hah? Nah, niki adalah iya ampun, ilmu manusia niki kalah siq nafsu. Ngajahang kah milih, ngaji kah milih, tundang ndeq milih, enggak, muter boyaq kepeng, muter boyaq jabatan. Hah? Beras? Nah, alhamdulillah, makin wikan. Namun kelanjutan mangkin, sai saq ngalahang nafsu. Sai saq ngalahang nafsu. Makhluk saq paling bengel. Saq ngalahang nafsu adalah takwa. Takwa. Sehingga takwa niki paling mulia. Innallaha ma'al muttaqin. Neneq ibarat kance dengan saq takwa. Hah? Neneq bareng kance dengan saq takwa. Takwa niki, ie hargen manusie di hadapan Allah. Ampun mulie hargen manusie di hadapan Allah, "Inna akramakum indallahi," sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa di sisi Allah. Saq paling mulie di hadapan Allah, orang yang takwa. Ndeq saq paling mulie atas pangkat jabatan. Ndeq saq paling mulie harte bende lueq. Ndeq saq paling mulie saq cantik inges ganteng. Laguq saq paling mulie saq takwa. Angkaq hargen manusie di hadapan Allah adalah takwa. Amun disampi, mbe beharge? Amun disampi, mbe beharge? Leq mokoh beli. Amun kecian pire harga? Hah? Betul. Betul. Dah kerja kau kita rasa kepal sampai 5 juta aja. Amun tiang pelungguh sai jaq kemes, dia kecian 5 juta. Nah, kalau sepiring, Bu, sepiring, aswa beda. Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki harus betul-betul adeq mulia di hadapan Allah, harus bersifat takwa. Mangkin mbe paran takwa? Boyaq diriq. Apakah wah jari dengan takwa atau ndeq? Boyaq dengan kalimat. Pertama, amun secara definisi dah, saq paran takwa niki adalah imtisalul awamiri wa ijtinabun nawahi. Jauhi larangan, gawe perintah. Gawe perintah, jauhi larangan. Niki secara definisi. Laguq mangkin akan boyaq secara rincian. Takwa araq empat huruf. Ta, kof, waw, ya. Takwa. Araq balian ya tu belum, ha? Sebelum bebek turun. Ha? Araq kena alif, lebih bengkok. Ha? Araq kena ya, lebih ndeq, ndeq telu. Ha? Laguq mangkin, tepiaq jadi ya. Ha? Takwa. Ta, kof, waw, ya. Napi makna ta? Taubat. Ta, taubat. Apabila manusia bertaubat, berarti dia memiliki sifat takwa. Hah? Napi arti taubat? Taubat artinya inabah. Napi arti inabah? Kembali. Tulak. Hah? Mbe jaq tulak? Due jaq tulak. Kembali ke jalan Allah, ke jalan yang benar, dan yang kedua kembali kepada Allah. Kembali ke jalan yang benar. Biase ndeq tegerang ngaji, dateng ngaji berarti kembali ke jalan yang benar. Biase ndeq minaq subuh, ndeq tegerang ngase subuh, wah tengari betengase, tiwoq jelo, mangkin aru tengase, berarti ite wah taubat, kembali ke jalan yang benar. Pedas? Males ibadah, mangkin rajin ibadah, berarti taubat, kembali ke jalan yang benar. Pokok napi jaq tegawe mangkin perintah Allah, jauhi larangan Allah niki, berarti kembali ke jalan yang benar. Dan yang kedua, kembali kepada Allah. Dengan kembali ke jalan yang benar, belum tentu kembali kepada Allah. Tapi dengan orang yang kembali kepada Allah, otomatis kembali ke jalan yang benar. Contoh. Contoh. Kembali jalan yang benar, laguq ndeq teman kembali kepada Allah. Ni minara waktu sembahyang dateng jok masjid. Sampai sembahyang, ndeq araq kesempatan jok masjid, musala. Ndeq araq kesempatan leq musala, boleh balik jok sembahyang. Hah? Demi ngebang langsung berwudu, langsung berpakaian, langsung sembahyang. Niki adalah kembali ke jalan yang benar. Laguq ndeq teman kembali kepada Allah. Nyengke tesembahyang, solah rue nganjeng. Nyengke teruku, solah rue teruku. Sampai sujud, sampai tahiyat, sampai salam, pas menurut syariat. Laguq leq ate niki ndeq teman kembali kepada Allah. Ha? Kembali ke jalan yang benar, tapi belum kembali kepada Allah. Ha? Pas ni menganjeng, ni baca Fatihah, babara-barangan. Ha? Wah melaset jok telabah, wah melaset jok tawon, wah melaset jok peken, wah melaset jok gabah, wah melaset jok kepeng, wah melaset jok bawang. Hah? Nah, kembali ke jalan yang benar, tapi belum kembali kepada Allah. Nah, mangkin tiang pelungguh niki ada saq betul-betul bertobat kembali ke jalan yang benar dan kembali kepada Allah. Nyangke ibadah maupun ndeq nyangke ibadah, nyangke sembahyang maupun nyangke ndeq sembahyang, tetep tiang pelungguh niki kembali kepada Allah. Hah? Nyangke sembahyang inget jok Neneq, ndeq sembahyang inget jok Neneq, nyangke tengah begabah inget jok Neneq, nyangke kokol inget jok Neneq, segala macam keadaan tiang pelungguh inget kepada Allah, berarti kembali kepada Allah. Pedas? Angkaq ya bebatur tiang saq baruq. Orang yang kembali ke jalan yang benar belum tentu dia kembali kepada Allah. Tetapi orang yang kembali kepada Allah otomatis dia kembali kepada jalan yang benar. Pedas? Takut kita ada. Iya, maaf ya, belajar. Hah? Nah, dia ampun taubat, niki kembali. Napi jaq taubatan, napi jaq kembalian, sengaq kebanyakan tiang pelungguh niki alah deket kepusat. Deket kepu, amun tekepusat, ndeq lolosan lain telampaq. Tulak julu. Hah? Tulak. Nah, tulak niki aran taubat, aran inabah. Baraq jamaah haji, amun oleq Mekah taoq, oleq Madinah, nimin berangkat leman pondok jok masjid, Masjidil Haram, Masjid Nabawi berjamaah, mupat kadang-kadang nimin sugul leq masjid, sugul leq baris kepusat. Amun kepusat sugul leq Masjidil Haram maupun Nabawi, diriq langsung lampaq julu. Insya Allah, amun dah lampaq langsung saya kepusat. Biar telai, tulak malik. Tulak jok masjid. Ie kenen taubat, inabah. Mbe biase nawang dengan tesugul. Indang. Nah, ie masih mangkin tiang pelungguh niki irup niki kebanyakan kepusat. Namun kepusat, tulak, diriq lolosan lampaq. Hah? Nah, apa ada kepusat? Araq due kepusat. Awak saq luah maupun awak saq dalem. Awak saq luah niki ie kepusat. Ie ampun tican siq Neneq, awak saq luah niki 12 anggote. 12 anggote niki ie saq kepusat, ie jaq taubatan mangkin. Ie jaq tulakan pertame kembali kepada jalan yang benar. 12 anggote ie saq kepusat, ie saq gawe dose, ie taubatan, saq begawean 12 niki dalem sejelo 12 jam. Saq semalem 12 jam, saq setaun 12 bulan. Mbe saq 12 ane awak tiang pelungguh niki saq kepusat? Due penenteng. Due kentok, pire? Due luang idung. Sekeq biwih. Due ime. Due nae. Sekeq leq bawaq. Boyaq andiq leq bale. Mbe? Hah? Ie saq kepusat 12 niki. Hah? Jadi taoq. Hah? Saq mame penenteng niki saq due ie kepusat. Biase tan tesuruq di jalan Allah, ade saq niki kepusat, kita lihat kekuasaan Allah lewat alam yang nyata. Serioq gunung. Hah? Inget kekuasaan Allah. Serioq segare, inget kekuasaan Allah. Berarti ndeq kepusat. Serioq para ulama, para alim ulama, serioq Al-Quran, insya Allah melihat ke jalan yang benar. Laguq mangkin amun dengan mame salaq laiq, berarti kepusat. Mbe laiq? Tongkel dengan ni atau nekel? Hah? Berarti salah. Nah, kau jawab deh. Kau jawab ya, bapak-bapak. Oleh tangan baris duit, semacam-macam dulu. Ini kan pernah tuh, tongkel dengan ni. Oleh tangan. Loh. Hah? Nah, niki berarti perut tadi rusak. Hah? Salah jalan. Kemudian kentok ie masih. Segala macam anggota saq 12 niki amun salaq ndeq tepasang, berarti ie keputusan. Iya, buat makin iya taubatan. Beras. Saq kedue, namun saq niki baun bersih. Penenteng dose kodeq baun bersih. Kentok dose kodeq baun bersih. Biwih dose kodeq baun bersih. Dikembe baun bersih siq aiq wudu. Amun dose kodeq. Nah, ali taq beseraup jaga wudu, dose saq uwah tegawe siq penenteng subur. Kemudian dose saq oleq biwih limit bekemomoh subur. Oleq idung subur. Limit besu ketek subur dengan buaq kungku. Ha? Limit bisul kentok subur dengan kentok dose. Amun dose kodeq. Namun dose beleq jari bau siq aiq wudu. Ha? Harus betul-betul taubat nasuha. Beda taubat nasuha, nyesel gawe dose. Muq bejanji jari saq engkah begawean, gawe dose. Nah, saq ketelun kembali kepada Allah. Beras? Nah, niki anggota awak saq oleq luar. Kemudian anggota awak saq oleq dalem. Mbe ie araq dose. Setiap gerakan batin amun ndeq ie unin dose. Setiap gerakan batin amun ndeq ie penyerioq dose. Setiap gerakan batin amun ndeq ie pendengah dose. Berembe saq entan bedose awak saq luar niki, ie entan bedose masih awak saq dalem. Nah, iya buat mangkin tiang pelungguh niki adi tebersih. Awak saq luar niki tebersih siq air taubat, kemudian awak saq dalem niki tebersih siq dengan air ma'rifat. Paham? Nah, kemudian mangkin ate niki pasti. Sehingga para tiang saq julu, awak niki ini sakit, ini sehat, ini solah, ini lengit. Demikian juga mah atin tiang pelungguh niki, ini sehat, ini sakit, ini solah, ini lengit. Nah, mangkin berembe saq entan periri awak saq kasar niki, ini sakit gopoh. Ya. Biase entan batur lamun sakit gopoh. Boyaq belian, boyaq tukang suntik, dikembe. Sehingga sing rasain penyakit. Amun awak saq sakit. Ha? Lalu sementara awak saq dalem niki amun sakit, ndeq araq rase. Ndeq araq rase. Nah, lantaran ndeq araq rase, ndeq tuah gopoh boyaq oat. Wah, kire-kire. Misal mangkin nyeke takabur. Ndeq naraq rase penyakit takabur leq ate niki lantaran ndeq naraq rase ni amun ndeq tuah oat. Ya. Ndeq tuah beketuan endah, ape jari oat? Ha? Ndeq naraq sifat riaq, sifat kajuman. Sifat kajuman niki adalah penyakit ati. Lamun ndeq tuah tiang pelungguh niki beketuan, ape jari oat kajuman? Ha? Ha? Ndeq tuah ketuanan. Ye kembe, sengaq ndeq naraq rase penyakit ati niki. Malah ye mai. Ha? Ye mai. Nyangke saq kajuman niku ye mai. Ha? Kelompok. Ane nyangke sembahyang. Oleh hadapan dengan lueq sembahyang. Pasti kajuman. Ha? Biase mengelembai ke sembahyang baraq manuk doto. Pecah tengkah. Lalu di hadapan dengan lueq, baris kadang-kadang sampai rakaat ini setengah jam ketahui. Apik tembace, apik tenganjeng, apik teruku. Nah, apabila berbeda pegawean amal ibadah, nyeke rame maupun nyeke sepi, berarti tekajuman. Hah? Beras? Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki mbe-mbe tao. Nyeke mesaq-mesaq sembahyang, adin ie rue nyeke caq kacan adan lalu. Ie aran ikhlas. Hah? Engkah kaji 5.000. Amun bersedekah, ikhlas atau bersedekah? Hah? Amun jauq penamaq, kita jauq penamaq. Ikhlas jauq penamaq. Diriq masih berutang. Diriq dah batur, amun kejauhan, diriq merasa diriq utangan. Hah? Kadang-kadang separuh batur dia jauq penamaq. Nyatet. Nie sai jauq masih nyatet. Tulik jauq. Tulik jauq. Tulik jauq. Demi begawe memang nganti. Nyatet kena atur. Berarti demi ikhlas. Ya. Kita berutangan apa sih? Buat apa sih nama? Nah, niki adalah tiang pelungguh niki penyakit hati. Hah? Nituah owa. Amun awak niki sakit, sakit otak, sakit gigi, gopoh boya owa. Niki mbe, sehingga ia merasa sakit. Amun ati niki siap sakit, ia maiq. Hah? Araq penyakit maiq. Hah? Angkaq dinaraq cerite manusie tame nerake siq penyakit awak. Dinaraq cerite manusie siq penyakit awak. Lemaq leq padang mahsyar, lime kekumpulan manusie teponis tame nerake, mun teketuan. Ie kembe mun tame nerake wayah. Tiang koreng laeq. Dinaraq cerite. Hah? Dinaraq cerite dengan koreng tame nerake. Biase saq tame nerake niki siq penyakit ati. Dah? Nyambut bangke jam kedikit owa. Mbe saq owa? Owa jok majelis tazkir. Sehingga enggak terbicara majelis tazkir niki lah owa ati. Aku pegang pahale niki, belum pahale. Hah? Aku yang surge, di bawah surge dia. Hah? Nah, mangke dia atau banyak dulu. Hah? Obat, ah? Iya, kena penawar hati. Hah? Niki penawar hati, pengajian. Mu berembe taq makin hari hati niki taubat, ati niki adin toat, adin bersih, adin suci, dinaraq lain adalah zikrul, ingat kepada Allah. Amun awak saq kasar niki adalah ibadah. Bace istighfar lueq-lueq. Insyaallah kampunan dose senene. Laguq amun ati niki care te bertaubat, care te bersih, care te sucian adalah zikir. Mu engkah neketan saq lainne. Enggak mah neketan mangke leq ati niki zikrullah. Allah. Atau la ilaha illallah dalam hati. Pokok napi jaq kayun makin ati niki isi. Nah, niki kembe aku matur barang niki, sengaq tiang pelungguh niki kebanyakan, ie niki man isi ati niki isi zikrullah. Hah? Saq kebanyakan ati tiang pelungguh niki isi kepeng. Hah? Isi gabah. Coba silaq. Idang coba. Berapa niki? Oh, leq kelemaq jangke mangkin. Mbe lueqan isi? Zikrullah atau dunie? Dendeq jangke dah berhadapan kance dunie, anak pol isi dunie. Jangke berhadapan kance Neneq dalam ibadah sembahyang, ini masih dini ini inget ke Neneq. Ye, ini kerisian ati. Ni mimah takbir, bae bace Fatihah, mulai luah macem lain. Hah? Macem isi. Nah, yang buat makin tiang pelungguh niki, atau perajahi, oat niki, ati niki isi zikrul, zikrullah. Insyaallah, amun ati niki isi make isi zikrullah, ya pun jaminan Allah Ta'ala, "Ala bizikrillahi tatmain." Ketahuilah, ingat kepada Allah menenangkan hati. Buktian niku. Hah? Anu maq isiq mangkin ati niki siq mobil. Ndeq mini tenang. Hah? Berembe-rembe solah mobil, lamun ati niki tamaq jok ati, mobil niki jaq ngurau di ati. Hah? Mobil baru geres. Kangen. Demak-demak siq batur, wah, di tebeng. Hah? Muq dateng sahabat saq siti ilaq kati, ninggal. Hah? Ndeq tabeng, wah. Rapat teganti, ndeq tabeng. Ini masih baru mobil. Dia minta jauh, mulai mau khawatir. Jangan-jangan, jangan-jangan. Berarti ndeq tenang. Bedoe mobil solah laguq ndeq tenang. Jadi nampak. Sedia ni bedoe. Hah? Memang dia tak kepes tak bedoe. Hah? Dah? Nah, iya buat mangkin oat ati niki zikrul, zikrullah. Insya Allah ati niki hasil adalah ketenangan. Kemudian baru taubat, nggih. Araq taubat zahir, araq taubat, jadi amun taubat zahir, taubat syariat, tegawe pegawean syariat. Jadi taubat syariat, awak niki ibadah. Biwih ibadah, kentok ibadah, penenteng ibadah, imenae ibadah. Niki taubat syariat. Amun taubat hakikat, taubat tasawuf adalah ati atau roh niki adalah ibadah. Angkaq mangkin berembe santan awak niki ibadah, iye kan ati atau roh tiang pelungguh niki ibadah. Ati saq tindiq nyengken ibadah awak, kemudian ati ndeqman tao ibadah, roh ndeqman tao ibadah. Nah, niki adalah lima separan taubat nasuha. Hah? Lima taubat nasuha niki lah taubat zahir dan batin. Pedas? Nah, saq kedue, kok takwa kan baru lupa. Hah? Ta, taubat. Kemudian kof niki adalah qanaah. Qanaah. Napi arti qanaah? Arti qanaah, maksud qanaah adalah ar-ridha bil yasiri minal ata. Puas isiq barang saq sekediq, saq tican isiq Neneq. Hah? Merase tepuas. Napi saq tican isiq Neneq dakaq sekeceq. Hah? Hah? Bedoe te bale, bale niki roboq, puas siq bale roboq. Hah? Hah? Kemudian pakaian cuma enggak araq telu, puas siq pakaian saq telu. Hah? Sehingga amun puas, ye qanaah. Qanaah niki adalah puas dengan seadanya. Apa ada, apa adanya. Embe napi saq tican siq Neneq niki merase puas. Coba berajah ibu nggih. Berajah puas napi saq araq. Maksud ndeq pite barang saq ndeq araq. Amun te angenan barang saq ndeq araq, berarti ie saq ndeq angen. Hah? Ade saq ndeq puas mangkin, merase tenang, maiq iraq anget niki, puasan diriq napi saq tican siq Neneq. Das? Ndeq jauq-jauq mangkin. Tas kediq entan te sifat qanaah, merasa cukup, napi saq araq. Uleq makanan, Ibu. Terutama uleq bapak. Misal dulu, ha? Baris pelungguh. Jamaah bapak-bapak dulu. Amun wah teperiapan siq sebini, siq senina, mun kesadangan. Napi jaq uleq julu niki merase puas. Ie kenen ar-ridha bil yasiri minal ata. Merase tepuas siq baras kediq saq tican siq Neneq. Mun tesatuq tisi seninaq. Napi saq oleq julu niki merase puas. Arti ndeq pete barang saq ndeq naraq oleq julu. Pedas? Ndeq pete barang saq ndeq naraq oleq julu. Andai sie ndeq naraq, ndeq belaku sie. Puas lah sie. Makanan saq ndeq naraq sie oleq julu. Bawa, bawa. Niki nane berajah dulu. Hah? Ndeq pete, ndeq ketuanan saq ndeq araq. Hah? Pokokne napi saq oleq julu niki, ie wah demaq. Andai maiq, alhamdulillah. Andai ndeq maiq, alhamdulillah. Hah? Hah? Enggak baraq niki. Mangkin lamun kayun baraq Nabi, baraq niki care. إذا اشتهى أكل، وإن كره ترك. Niki care Nabi. Amun demen, ie siq kelorang, bedarah, darah. Amun ndeq kanggo, siq dadi. Hah? Ndaq tersinggung ibu. Hah? Ndaq tersinggung. Andai lemaq lah misal bapak ndeq mele demaq. Ndaq tersinggung. Hah? Nah, rasa itu di sini. Ndaq mau ngomel. Hah? Niki agame saq niki. Qanaah muni teparan. Insyaallah. Napi jarak niki wah masalah unik dulu, ndeqman saq beleq, ndeqman isi rumah tangga, ndeqman isi luar rumah tangga. Niki sekedar leq julu doang mangkin te berajah qanaah. Napi saq araq leq julu niki, ie wah yaq tekelorang. Ndeq pete saq ndeq naraq. Amun pete saq ndeq naraq, baris burung tekelor. Hah? Berajah qanaah. Pelungguh. Pire saq jongkok? Qanaah. Cukup. Ndeq pete saq kurang anu. Jongkok 20. Cukup merase. Hah? Jongkok 15, merase cukup. Jongkok 10, merase cukup. Jongkok 5.000, merase cukup. Jongkok 1.000, merase cukup. Ada sepade-pade sama pikiran, ya. Hah? Nah, niki adalah qanaah. Ie pun base Nabi bahwa القناعة كنز لا يفنى. Sifat qanaah niki adalah kanzun, simpenan. Barang simpen, لا يفنى, nggak bisa hilang, nggak bisa lenyap. Itulah. Nah, ie pun mangkin amun araq sifat qanaah niki mbe-mbe taoq, keterima. Hah? Terima. Lumba te begawe. Lumba te begawe. Berembe hasil dan kono, ares, terima. Hah? Ndaq ngeromo. Benar? Pokok berembe saq rase, terima. Hah? Ndeq endah di bapak. Dengan nine ndeq naraq cerite jaq sengaje paiqan kadu kelaq. Ndeq naraq cerite dengan nine jaq tawahan kadu kelaq. Ie berusahe semaksimal mungkin berembe saq bisa maiq siq kelorang siq semame. Ye. Araq kire-kire. Araq kire-kire bisa paiq rase. Benar. Benar. Ditahu. Nah, amun abarat niki, ie sikepi ke semame. Adeq paiq. Ride, puas dan baik. Adil tawaf. Sehingga dia sengaja dengan dia ketawahan penuh kelak, tapi aku berkelak. Hah? Tetep. Nah, niki ye aran qanaah. Qanaah niki adalah ar-ridha bil yasiri minal ata. Puas dengan sesuatu yang sedikit yang diberikan oleh Allah. Saq kedue, saq ketelu, wau. Wau niki adalah wara. Wara niki hati-hati, teliti. Amun cara dengan lain, ulama lain, ahli sufi dengan ulama-ulama tasawuf lain, betul-betul wara. Mbe kenen wara niki jauh dari barang yang haram dan jauh dari barang yang subhat. Ndeq nggaweq barang haram, ndeq keluaran barang haram, ndeq keluaran barang subhat. Mbe saq haram, saq haram niki wah keluar. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Saq halal adalah nyate. Betul ya, temanok. Ite nganyam, demi tegorok, berarti nyate wah halal. Hah? Wal haramu bayyinun, haram niki nyate. Kanggo temanok, laguq baruq manuk tengah siq tukep. Berarti nyate dan haram. Hah? Atau jenisnya haram. Jenisnya haram. Bawi baso. Niki jenis haram. Wal mustabihatu bainahuma. Sedangkan umur mustabihat, sedangkan subhat niki adalah perkara yang samar. Ndeqman jelas halal, ndeqman jelas haram. Dia masih samar, masih saru. Adeparan haram ite mantai, adeparan halal ite mantai. Hah? Ibu, giram, Bu, pahau. Hah? Amun tebau pao, pao nike al halalu bayyinun. Nyate dan halal, pao ite. Laguq mangkin amun tepetuk bau dengan, berarti al haramu bayyinun, nyate dan haram. Mun begelamparan, beli bawaq. Subhat. Ya halal jage, ya haram jage. Nah. Nah, amun perkiraan tiang pelungguh niki mangkin amun masih kangen sipin, berarti haram. Hah? Nah, laguq mangkin amun yakin bahwa ndeq kangen sipin mun tembuk, berarti subhat. Ndeqman nyate. Berat? Nah, orang yang warak niki adalah jauh dari makanan haram, makanan subhat. Ie paran warak. Hati-hati, teliti. Amun dengan toaq laeq, ndeq mele keloran barang saq uleq luah. Kecuali mbe saq kale uleq leah, uleq kebon, uleq bangket, ie siq keloran. Ande kangkung, teletan diriq kangkung. Ande, napi aran? Terong, teletan diriq terong. Napi jaq jari kangkung niki, saq keloran niki, nie ipin. Wah nyate, wah ntan halal. Ndeq araq keraguan. Nah, amun dengan toaq laeq beli kangkung, oleq peken, oleq warung, beketuan julu. Napi ongkat? Ndeq bejaq beli kangkung, kebetulan kangkung ndeq naraq beli bale. Ndeq telet kangkung, mulai jaq pelecing. Beketuan. Inaq, mbe to ngendak saq ni? Terus, oh, to leq peken. Soleq peken no mbe to ngendak. Ye ngendak, aku ye ngendak. Terus dulu. Amun dia makan kaitan, tungkak saq mule ipin, ndeq beli. Iya, warak. Iye aran waraq. Teliti. Lain tiang pelungguh mangkin ndeq tao waraq. Hah? Oh, bener kepeng langsung wah. Hah? Nah, niki adalah waraq. Ya ampun. Beli manuk ya penuh. Hah? Beli manuk saya begorok tuh. Kemudian ie tegorok jagat, undi jagat. Ie mati bejuruan jagat, betegorok. Hah? Hah? Nah, ie pun makin mirip dengan hadis-hadis nggih. Niki adalah wau niki waraq. Nah, yang keempat adalah ya. Ya niki adalah ya, yakin. Yakin. Telu, ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ilmu yakin, yakin lantaran siq ilmu naoq. Hah? Lantaran naoq. Tiang pelungguh saq kebanyakan ilmu yakin. Hah? Amun masih ilmu yakin, ie masih daweq. Hah? Ie masih daweq. Lima, masih bayang-bayangan. Masih bayang-bayangan. Amun ndeqman ainul yakin, hakul. Amun masih ilmu yakin, cuma ite cerita. Ite cerita. Contoh, lain jengkem saq ndeqman merariq, ibu kance bapak. Cuma bapak ite cerita. Lah, tuh, ibu penuh takut dengan dinges. Inges. Sayaran. Icok. Pasti. Lu sekedar ilmu. Ilmu, ndeqman kait, ndeqman tao rue. Ndeqman tao rue, sekedar ilmu. Aran doang sing tao. Kan ndeqman. Hah? Ndeqman semua lalo. Hah? Sekedar cerita kan inges. Lalo lumba bapak. Bedait kance nie. Hah? Beliau, ni bedait, musim pedasar. Ainul yakin. Oh, yakin. Meni ruen idung. Meni ruen biwih. Meni ruen kentok. Meni ruen penenteng. Meni ruen keng. Meni ruen segale-gale. Yakin. Wah, solah. Hah? Ainul yakin. Laguq ndeqman ndeq kata tentu. Hah? Sekedar masih pandangan ainul yakin, ndeq minaq serius musolah rue. Ujung rambut sampai ujung kaki, ndeq araq tolaqan. Langsung neket. Laguq ndeqman hakul yakin. Hah? Mbe hakul yakin? Amun wah araq rase. Amun wah bedait. Hah? Amun wah bedait jaq tu hakul yakin. Yakin. Kumpul mauq merariq. Hah? Solah ruen ujung rambut sampai ujung kaki, solah dalem. Angen solah hakul yakin. Ie tulen-tulen wah beli jauh. No. Hah? Amun masih secara cerita atau merua-rua masih ngawak-ngawak. Coba silaq ibu. Hah? Buktian mangkin. Unin keniki. Lain dengan saq beraye dengan bapak. Bapak solah rue. Side masih inges. Akhir merariq. Hah? Ndeq merariq. Wah, ndeq araq due. Dunie ni mesaq tiraq. Hah? Ndeq saq pengantenan. Ye. Ndeq saq pengantenan lain, ndeq araq due, due. Dunie ni mesaq pahipin kita berdue. Hah? Lama-kelamaan, nimi sebulan, 2 bulan, 6 bulan, setahun, kesengitan. Apa kesengitan? Hah? Ie tu kesengitan dengan cacat. Cacat zahir, cacat-cacat batin. Nyangke saq tebungkus laeq, ndeq naraq wade. Hah? Ndeq naraq cele, nyangke saq masih tebungkus. Lamun ini dah tebuaq bungkus. Araq cacat. Hah? Saya teboyaq dalem malik sifat. Itu kesengitan. Saq nini ijo kesengitan koras. Iye kesengitan cerewet. Saq mame iye kesengitan males. Hah? Iye kesengitan betul saq mame. Hah? Hah? Nah, niki adalah ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Iye masih di hadapan Allah yang pelungguh niki harus pertama ilmul yakin, ainul yakin, hakul. Ai ilmul yakin adeq wikan julu mangkin. Taoq julu aran, sai aran Neneq? Allah. Ini wikan mangkin aran Neneq Allah, lima sekedar namen doang. Hah? Mangkin boyaq sifat. Boyaq pegawean. Hah? Niki tuah dait pegawean dait sifat berarti ainul yakin. Diman hakul yakin. Mbe boyaq mangkin hakul yakin? Rase. Baruq dateng di tiang pelungguh niki ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Mu iye boyaq. Hah? Dia ni ngawak-ngawak. Hah? Benar? Nah, niki wae.